конкурс жеңіл түгел. Бәхетлі бәхет шырын тез арада қорқу, бұршылу, ендер азаптанулар болыштырған мүмкін. Оннан енді яңадан ұмыш вақытлары, бәхет шақлар. Міне, шушындай қатлаулы вақытларда әр вақыт яныңда сені алмай тұрған, сені дүрек бұлар алырдай шанышлы кіші керек. Юлда да, ялда да, іште де, үйде де, Хания Фархи яныңда юлдашы дүрегі Ғабділхай Абай Биктахиров болды. Әйдәк зәлі, сізнің алқышларыңыз білер. Ама бик зор рәхмәтімізді әйтейік, қыздар. Бәхетлі ана, оның өсіп жеткен екі
Міне деген қызы бар, һәм ұнықлары өсіп келе. Әхәзір сізнің қойнар алқышлар сәхнеде Қанепаның жыршы қызы Алия Гараева. Thank you.
тамашачылар, әнені құрмәт етіп келген тамашачылар. Әні мені кішкінәдән ұк, ұзы білен гастролерге алып берейді. Хәм біз жырлаған жырларының бірсі балан. Бұй жыр бік көп тамашачыларының көңілләрін тітірендірген жыр. 25 ел әлек жырлаған бұй жырына бүгін сізге мен қызым Әмина білән тәлдемедем.